Tuhan besertamu. Nilai Injil Yesus Kristus menurut Lukas. Pada suatu ketika, orang berduyun-duyun mengikuti Yesus dalam perjalanannya. Sambil berpaling, Yesus berkata kepada mereka, "Jika seorang datang kepadaku, ia tidak membenci bapanya, ibunya, istrinya, anak-anaknya, saudaranya, laki-laki atau perempuan, bahkan nyawanya sendiri, ia tidak akan menjadi muridku. Barang siapa tidak memanggul salibnya dan mengikuti aku, ia tidak dapat menjadi muridku. Sebab siapakah di antara kamu yang kalau mau membangun sebuah menara, tidak duduk dahulu membuat anggaran belanja, apakah wangnya cukup untuk menyelesaikan pekerjaan itu? Jangan-jangan sesudah meletakkan dasar, ia tidak dapat menyelesaikannya." Lalu semua orang yang melihat itu akan mengejek dengan berkata, "Orang itu mulai membangun tetapi tidak dapat menyelesaikan." Atau raja manakah yang hendak berperang melawan raja lain, tidak duduk mempertimbangkan dahulu, apakah dengan 10,000 orang ia dapat melawan musuh yang datang menyerang dengan 20,000 orang? Jikalau tidak dapat, ia akan mengirim utusan selama musuh masih jauh untuk menanyakan syarat-syarat perdamaian. Demikianlah setiap orang di antara kamu yang tidak melepaskan diri dari segala miliknya tidak dapat menjadi muridku. Inilah Injil Tuhan Yesus Kristus. Terpujilah. Saudara-saudara yang dikasihi, hari ini kita bergembira kerana ada seorang santa yang akan lahir untuk semua gereja, Mother Teresa, ya. Santa Teresa dari Calcutta. Dilahirkan pada 1910, Ogos 26. Kemudian umur 18 dia terus mahu menjadi biarawati. Bila dihantar ke India untuk pelayanan, ya, ianya tersentuh bila melihat seorang pengemis yang mahukan air. Katanya, "Aku dahaga." 10 hari bulan September 1946 adalah hari yang penting di mana seluruh hidupnya telah berubah. Dia telah dikacau oleh Yesus Kristus yang mahukan belas kasihan semua orang, yang mahukan diberi pakaian, yang mahukan diberi makanan, yang selalunya berseorangan, yang dalam ketakutan, yang dalam kemiskinan, dan banyak lagi situasi. Di Calcutta, ramai orang miskin memerlukan pertolongan, memerlukan kasih sayang Tuhan. Maka Yesus telah pun berada dalam situasi begitu dan memanggil si biarawati ini. Selepas 18 tahun menjadi biarawati, Yesus mengambil dia, menyentuh dia. Yesus telah pun mengajak dia, Yesus telah pun mengacau dia agar dia keluar dan mendirikan, menubuhkan satu keluarga untuk mengerjakan kerja-kerja amal yang akan menolong orang-orang miskin papa ke dana, orang-orang dalam kesakitan. Jadi berkembanglah keluarga si Mother Teresa terus di Calcutta membuat semua kerja-kerja amal yang disukakan Kristus, yang telah diutuskan oleh Kristus. Maka pada 5 September 1997 berangkatlah Mother Teresa ke pangkuan bapa. Dia telah meninggal dunia. Bila dia meninggal dunia, banyak dia telah meninggalkan di bumi ini. 594 tempat perlindungan untuk semua-semua orang sakit. 123 negara telah pun mendirikan tempat sebegini.
Lebih kurang 4,000 lebih biarawati yang telah mengikuti Mother Teresa. 400 lebih biarawan yang mahu melaksanakan kerja-kerja amal ini. Lebih 15 orang paderi telah pun masuk dalam Mission of Charity keluarga Mother Teresa, dan beribu-ribu lagi orang seluruh dunia yang mahu mengikuti jejak para santa ini Teresa untuk melaksanakan semua kerja-kerja amal yang boleh menyentuh semua orang sakit dan miskin, papa ke dana. Ini semua telah pun bermula daripada kekacauan yang telah jatuh dalam diri si Santa Teresa ini. Dia terus kan hidupnya dengan dua perkara penting dalam hidup seharian, yaitu duduk di depan Ekaristi Tuhan. Biarlah Yesus menjadi segalanya dalam hidupnya. Dan daripada hidup berdoa, semua masa yang lebih dia beri kepada orang-orang miskin dan dalam kesakitan. Dia buat pelayanan terhadap mereka. Satu, dan juga Ekaristi adalah kekuatan Mother Teresa sepanjang hayatnya. Jadi apakah yang kita boleh buat pada hari ini? Dan bacaan juga sungguh-sungguh unik sekali. Lukas mengerjakan kerjanya hari ini untuk mengajak kita semua agar kita dapat tahu apakah arti permuridan, mengikuti Yesus. Semua boleh mengikuti Yesus. Tetapi soalannya adalah siapakah yang boleh menjadi seorang murid Tuhan yang sejati, yang betul, yang ikhlas, yang jujur. Cuma orang yang penuh dengan berdedikasi, hidup berdedikasi, penuh dengan komitmen dan juga penuh dengan satu penglibatan yang memerlukan keputusan seseorang itu untuk melibatkan diri. Keputusan anda perlu menjadi 100%. Commitment, dedication, and 100% decision. Adalah sangat penting untuk kita menjadi murid Yesus yang sejati. Dunia ini sangat susah untuk kita menjadi murid Yesus yang sejati. Tetapi kita boleh menjadi. Itulah message dalam Lukas, ya, iaitu gospel hari ini. Yang pentingnya adalah kita tahu apakah arti pemuridan yang betul. Saksi Tuhan. Yang selalunya kita perlu pergi jalan bertentangan dengan kebudayaan hari ini. Apakah budaya hari ini? Budaya hari ini adalah budaya akan suka jalan bersama, jalan ataupun hidup syurgawi. Apa orang kata bukan syurgawi, duniawi. Orang-orang di dunia ini sukakan satu jalan hidup yang sebegini. 2016 kita masih mengikuti apa yang kita lihat dalam semua kempen-kempen, surat khabar, internet ataupun hidup orang-orang di dunia. Kita pun mengikuti sahaja. Maka susah untuk kita buat keputusan 100% untuk Yesus. Maka kita pun semua jatuh dalam jerat juga. Tak sempat kita mahu mengikutinya. Yang penting kita bertungkus lumus, bersemangat untuk berjalan bertentangan dengan hidup duniawi. Dan kita menjadi saksi. Bila seorang yang telah menjadi doktor ataupun lawyer baru-baru ini, mungkin telah dipanggil oleh Tuhan, maka dia tinggalkan semuanya dan mahu menjadi padri. Kalau dia ambil risiko ini, itulah jalan bertentangan dengan hidup duniawi. Mungkin ada perempuan yang belum kahwin tetapi hamil, ya, sudah ada anak. Bagaimana pula? Kalau dia mahu menggugurkan, itu jalan dunia. Tetapi jalan surgawi kata tidak
pergi jalan bertentangan dengan budaya dunia ini. Mungkin ada keluarga yang ada 4 anak, mungkin 1 sudah dilahirkan cacat, yang kurang upaya. Tetapi adakah keluarga ini mengabaikan? Tidak. Masih dia mendidik anak itu dan menyukainya dan membesarkan anak itu satu dalam keluarga. Itulah budaya, itulah bertentangan dengan budaya duniawi. Tetapi ada kualiti surgawi di dalamnya. Itulah saksi untuk Yesus. Lagi banyak. Mungkin sebagai satu keluarga, ibu, bapa panggil anak-anak untuk makan bersama dan berdoa bersama. Itulah satu-satunya jalan yang bertentangan dengan jalan dunia ini. Tetapi itu adalah jalan surgawi. Itulah saksi untuk Yesus Kristus. Jadi gereja hari ini mempelawa dan mengajak kita semua menjadi saksi. Saksi yang bertentangan dengan jalan-jalan di dunia ini. Itulah saksi untuk Kristus. Kristus selalu mengambil jalan yang bertentangan. Bertentangan yang penuh dengan risiko, tetapi dia memberi 100%. Itulah jalan yang diambil oleh Santa Teresa dari Calcutta. Oleh sebab itulah dia sangat famous sekali dan dicintai dan diambil keseluruhannya oleh Yesus. Maka dia duduk setiap hari di depan Ekaristi Kristus dan dia memberi Ekaristi, memberi Kristus kepada semua dan boleh nampak wajah Kristus di dalam apa jua situasi, apa jua orang yang dia jumpa. Tidak kira bangsa, warna dan bahasa. Apa jua iman, dia terus memberi pelayanannya. Maka ini mungkin susah untuk kita dengar, sakit hati ataupun terganggu. Maka itulah panggilan gospel hari ini. Itulah jalan Kristus yang bertentangan dengan jalan dunia hari ini. Maka kita tanya, apakah yang perlu saya mengorbankan hari ini? Yang perlu saya mengubah sesuaikan dalam hidup saya agar saya dapat menjadi murid yang sejati, penuh dengan kasih sayang, menjadi murid Yesus macam si Santa Teresa dari Calcutta.